El Barangay Council de Tetuan ya conduce dance sport contest alina City Mall del Sabado tarde. El mga quien ya participa con el contest ya sale pa na diferentes mga lugar, como na Bukidnon, Pagadian, Nabasilan, y el mga di aquí na ciudad de Zamboanga. Todo sila ay dali mira con el di ila mga talento para baila. Ya tiene solo category. Ya baila sila con el cha-cha-cha, rumba, jive, y samba. Tiene también adult juvenile, junior category, el open category, y el third world category. El Kenya gana ya pwede receive mga certificate y cash. Y el third y second placer receive certificate con medalya. El na third y second placer recibe con el certificate con medalya y cash prizes. Mientras el champion ya recibe con el trophy y el cash prizes. Na adult juvenile ya gana el Pares de Pagadian. Sila el queda champion. Mientras na third world ya gana el Bukidnon. Sila el champion con este category. Ya queda uno del mga bisita na okasyon el barangay kapitan de Tetuan si Jan Dalipe. El el ya distribuye con el mga premio con el mga quien ya gana con este contest. Este dance sports competition como parte de esta celebración del Lama Lama Festival 2016. Si Cap Jan Dalipe ta rinde gracias con aquellos quien ya ayuda mucho con él para que da esta ocasión posible. Emil Tuban, Dateline Zamboanga.